mai la. 10 rawn lang ang, heta mi chiah chiah hian an thlak dik e tihna kha ni ta maw. A dik tiraw. Chuan close hi ka hmet ang a. Eng ang hmet tum mai la, engmah thei tawh lo, thla thei tawh lo. A bul atanga tih that leh vek lo chuan maw, tikhan tha reng tawh kha ni ta. Hei, khami te kha hi sign tur kha ni ta maw, mahse chuan close ang a maw. Close ta. Helai hi sak reuh tak tak sa. Kan close ta e. 2023 MLA. Close hmak ta. Vote kan close ta. 66. Sa hemi. Hello. Oh, hello. Kan close hmak ta. Boi reng. Oh, oh. Pen lo le pen. Ni dum kun boi tu. Total vote poll kha rawn saw leh hrim hrim dawn. Kha kha chu maw. Sa hei hi a poi lo ang ti lo, san chu ta rawn lang ang kha ka ziah kha ngai sia. Total vel kan en la kha ngai sia. Hei lai lo sign ru le, nangmahni theuh khan.